Pimmanaw dagiti Pariseo ket nagtutulag da no kasano ti panangtiliw da ken Jesus kadagiti sauna. Imbaon da ngarod ken kuana dagiti pasurot da ken sumagmamano a Herodiano. Maestro kinuna dagiti naibaon. Ammomi asaan ka nga agululbod. Isurom ti podno maipapan iti pagayatan ti Dios. Di mo pakaringguran no anya ti kuna dagiti tao agsipod taawan idumdumam. Ibagamman ngarod kada kami no anya ti kapanunutam. Maisalungasing kadi iti linteg wenno saan ti panagbayad ti buis iti emperador. Nadlaw ni Jesus adakes ti panggepna ket kinunana, da kayo nga agin sisingpet, apay asuuten dak, ipakita yo man kanyak ti kwarta a pagbuisyo. Inted da ken kuana ti kwarta, si asino ti akin ladawan ken akin nagan iti daytoy sinaludsod na, ti emperador insong batda. Iti kasta kinuna ni Jesus, itedyo nga rod iti emperador ti kukwa ti emperador, ket itedyo met iti Dios ti kukwa ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. The count of three at the count of three, agigiddan tayo man nga aguyag. 1, 2, 3. Ni aguyag ko na kang agkatawa. Tayo muna amisa ka nakakaasid nga mang tip-tipad jay uyag da. Siyempre nabudo ti angin taga po dahil ibilbilag tayo nga irik. Ya. O kita man po tayo. Nalpasan ti panaguyag. Sardeng tayaw. Yan dalata. Hindi kalman sakbay ti misa. Tapos agkurkursi nga kumatan. Uray no anak nga umay makibilag ti irek. How I wish nga how mo mangibagan no mano bolnos ko kumata umayak makibilag. Agkurkursi nga idi aglusyon nak nalasin ko dayto tammudo. Amoy ti tammudo. Nya awag yutoy hemmudo. Idinalasin ko, wan nalagip ko, daytoy ayan daytoy four finger ko nga kanawan, right? O mayon to pilaan nga kitain madamdama after misa, tada baka ko nakaluk-lukon kayo. At na nagsinan X na. No, di ag fingerprint tak, malasin di jay nagsinan X. Apay niya tinapasamag daytoy nagsinan X. Di jay pakuros na, ni manang ko, ag inumpay na. Nakatamad kami ijay nuang bulbuludat niya kumpay na pisyak daytay chesa nalunang ngam nakulbet buludak man ta kumpay mo dimba der jay nuang ginuyod na so naiwat tanen di jay mo't pa kasjay na nga daytay piglat na no daydi amang kumot yak amo no niya ti utek na mo daydi nga lakay nagsasaruno kam nga agkakabsat no agaramid ti sunay, ayo no sunay. Anya ti sunay. Daytay nagbubukal ng ikasjay mo. Koreando day jay. Ted datalina nga ikasjay mo han. Ay nalaingak ag sunay uray magmagnaak ikasjay ko hanggo pagdisun iya daga. Amang kayak nga ikasjay. No kayak nga dugalan ta ulo yo, talaga nga dugalan kayo no kaya yo. Kaya di nagaramid ti sunay daading ko. Siyempre grade 3, actually mo no grade 4. Di sunay ko, ay not sunay ko, iniyawat na di sa nga kasta, nga kastoy, nga kayo ti aludig nga pan napinukan di kayo, na inted na di bunang nagngulngul pa imat, kasla mo lautek tayo angulngul, aramidam. Kasi mo mata grade 3, grade 4 ka mga anak, diya ka mo na pa anak nga aramidam, siguro, agbali iso siguro ti kwa basta binaybayan na nga agaramid han na nga aramiden uri dagita project nga star idi kada ko han na kayat nga aramiden ikayasan na aramidem kunana kagapot ta nagdagsen mo data nga buneng nga nagdakkel tangulngol santo ta siyempre aludig ka na kulbot met diya mo mabaling nga tabtaban ko makasjay iso ti adi agtubtubay kami ingkas jay ko di buneng sako insulted ay nagukap mo di nairaman mo nga natubay datoy tammudo ko ni sa diya malagip ko dahil no apaya nga adda kas jay na day jay nagdaputi sunay
Iso ti umuna nga tubtubayon mi kunayo amoy ti sao nga tubay. Numang form ka iti tubayom jay sangol, tubay ko nami, diya mo niya pangawag yo. Tabtabam ako, tabtaban laeng nga natural ti tabtab ng tubayom. Ipurmam han. Agkakaawatan tayo haan. Hello, mic test. Mangmangagdak. Hello, hello. Adamot. Nagkakaawatan tayo. Agtubtubay, di jay. Di jay ti tubtubayon mi idi. No saan nga pasanga, ti palsiit. Di jay sunay, iso nakalaan na daytoy. Tubay, kuna tayo. Agtubay. Malagip ko launay, di di ka eskwelahan mi di seminaryo idi. Taga Ipugaw, ti maysa kadagiti parents na. Diya ka mo no sino, tanang tatang, taga Bagyo, nga mga nagpadi datoy. Agdaldalos kami, ija ground. Kumpay, bunang, kadako ti pagdalos mi. Adakot silyo na nga, medyo natirad. Hamang nga dakkelang mga basit. Nang puted ti, kastoy kaluumag nga ta. Talapong nga pungwak. Nga sanga ti, naganan. Salang, you know salang? Sa bali tinasilang ngam salang, anya tinasilang ulokin jakamon tinasilang pay. Salang. Di kwan ukitan na. Kutin na kasjay ginikat na ba si kwan ukitan na. Di kita ang kitaem ko na impakita na nagbiit, nagpintas di pa nang kwan na. Di kita daytoy nga iyok ukit na nga jerupan ni Apo Jesus. Nagmayat di pa nangaramid na buneng la di igen na awam pay ti gamit na nga tatakuman di mo adu dagitay ko dagitay agturturno agukit ke ker dalaga jay kuma. Inukitan na hindi ko ka nikitaem ko na nagmayat dinawat ko di jay inigganak inkabkabil ko jay lamisaan ko aging gana nga naggraduar kami ijay seminaryo. Kung naglaing laka di panangalan na jay detay side nga rupa ni nakaside ko mga rupa ni Apo Jesus. Haan nga eksakto nga nakasango, medyo pasay, ijay nakakabil, ijay yan ti puted ti sanga ti saleng. Kakuna na di jay, ngamin, di mo amuyod ta, malagip tayo ta, ipugaw kay so dati nalaing nga agukit, di mo? Tagalog, paglililok, unanan sa di jay. In English, carving. Oh, damo na bati nga sa English ko, ah. Kanalaing nagmayat. Kakungkunak, aging gana tatapang panunutag. Un matkas jeti biag tayo, idi araramiden na jay rupa ni Apo Jesus. Adu ati matinag nga sangkap, you know sangkap? Antay sa magkakaawatan. Masapol ang ikaten na, dagitay haan nga importante, tapno agminar jay, agong ni Apo Jesus, jay mata ni Apo Jesus, jay rupa ni Apo Jesus. Gets nyo? Kakas jay matibiyag tayo. Ti panangukit ti biyag tayo, masapol nga palubusam ni Apo Diyos nga mangikat, kadagitay nga importante, tapno agminar ni Apo Diyos iti biyag tayo. Sapol? Haan nga agminar, kala ko haan na nga inikat na di daddo mga pasit na di panangukit na, di jay sanga ti saleng, haan ko mga nagplastar, di rupa ni Apo Jesus, kada tayo met, iti biyag tayo kakabsat, naparswa ka na imbag, naparswa ka alanga ni Apo Diyos. Ngam no ado tinakasulat, no ado nakatapal nga sangkap iti biyag mo, haan nga agminar ni Apo Jesus iti biyag mo. Iso nga palubusam ni Apo Diyos nga ukiten na, kirkiran na ikatin na dagitay hang importante iti biyag mo. Anya dagitay hang importante iti biyag tayo. Tapno agbalin tayo nga karuprupa kalanglangan ni Apo Dios. Dahito ibanghelyo tayo nagmayat anya ti kunana ni. Imbaonda dagiti pariseyo nang ibaonda ti pasurot da agraman Herodiano nga kunada kinunada ammumi nga saan ka agululbod. Sinubok da jelaing niya po Isus. Isurom ti pudno maipapan ti pagayatan ti Diyos. Di mo pakaringguran no anya ti kuna ti tao king kataawan ti idom dumam. Dagdagsen. Datayo no dadduma adot nakasulat iti biag tayo nga haan tayo nga maukitan apaya
ti umuna nga panunutan tayo no daduma, dayjay ibaga ti tao kada tayo. 90% ti Pilipino agbibiyag according to others' expectation, right? Isugarod nga conscious ka ita kiday mo, conscious ka ita lipstick mo, conscious ka ita bag mo, agterno nga tatibado, naladaw ka, misan nagado ta pilyom ta, ti pampanunutan di ibaga dagi jay, managuyaw nga, kaabay mo, kitam ta kaabay mo, kitam mo no sinukan niya da. Di magkasjay tayo, pakarikutan tayo launay, ti ibaga ti sa balikan niya tayo, haan? Oy, maawatan dak? Ti Pilipino, ti sakit tayo. Oy, Pilipino lati managuyaw. Rumrumor ka pailaang ka. Sigurado, no managuyaw ka, conscious ka mat. Di man? Baka bangking. Apay nga pakarikutan tabuok mo ngamin, iso matikit kitaem. Iso nga no daduma, no sobra di ko kay conscious tayo launa yun, si kamat, pampanunuto mon, anya na ganan, tumarayak sa kapitan. Ure awang pinaramida, masakalag parang mo tata eleksyon, sa larong martangipon mo tata pa nagbobotos. E di man nga tawon nga panagbobotos, nakamirduot ka nga daytay kasla kala ampo ngam tatangga iso nga jak agisam-isam no ko ta baka ibotos dak. Kaya nadaduma agserbiak nga ta ngam sigurado maabak ak apaya adda bayas mo nga minan. Di bayas tayo gaputi ko na ti dadduma no kadawyan na di ko na ti dadduma pagbibiyagan tayon haan tayo makapagserbi ana sayaat. Haan nga agaranaar tarupam tarupa ni Apo Dios di tarupam adda bayas mo. Anya pa dagiti rumbang mais number 1 bias dayta nya. Nagserbi ka. Awan dagita among dabanda na ti abagatan. Andak nga kayat dagita apaya markado dan. Bias dayta. Uri dayta relationship tayo, pamilya, agasawa. Adda bayas mo kin nila kay mo. Awan narigat nga patyen daytan apo apaya adda bahid nan. Masapol nga pakirkiram, palubusan ni Apo Diyos nga ukitan na, tabtaban na, di haan nga importante iti biyag mo, tapno agminar ni Apo Diyos di tabiyag mo. Kano daduma ka adu ti kasjay tayo. Halimbawa, relationship ti pampamilya, relationship ti panagkakaaruba. Speaking of pamilya, naglaka nga ibaga, ti pagkapsutan ti dadduma nga pamilyahan. Kati kunakmat, sakbay ka nga apan makibiyang, ti pamilya ti dadduma, simpaem nga umuna ta pamilyam. Urnusem. Taawan ti karbingam nga mapan bumibibiyang, ti biyag ti sabali, pamilya ti sabali, no si ka nga mismo, hamo na urnos, ibukod mo nga. Pamilya. Apo no nasimpa ta pamilyam, no nasaya at ta pamilyam, tumaray ka, ure hangkag kamkampanya kayat daka. Nung nadakay to pa lang agkakabsat, agkakasinsin, agkakaaruba, ay Diyos ko, adda kanupay tumaray a kapitan, di pa ibutos ni baka na, nyala day tama. Piling kapitanan, di na pa ibutos nila kay na. Akala ko na day jay, sakbay ka nga makibiyang iti pamilya ti sabali, urno sumpay tabukod mo a pamilya, tapno adu ti mamatihan. Kada tayo gamino daduma ka, akala ko agap apply di anak ko, father, ngamjak ibagbaga, apaya, baka ka no, madinay, kakababain, inya, bibibiyang dagita kabain mo. Sino tayo agtartarigagay nga agaplay, hanga si ka, hanga di anak mo. Kababain apo na nga makaruwar di anak ko iti board exam na, ikararagaman, ipakararag mo, haan apo kababain. Anya, bibiyang dagita tattao nga man nakibiyang. Kasi kay tinagrigat, sika nagpabasa,
As long as aramiden na amin nga kabailan na, no hampay la para kanya na, hamo pa karikutan ti ibagada, right? Apay, dayain tulong da kita, barbaridad nga kaaruban mo, hindi pa nagbasa, nakaawam mo. Di adda karbangan na nga mangibaga akid, di nagrigrigat nga nagpabasa, di nagrigrigat nga nag-exam, isudat adda karbangan na, may papandata pan nakarawar, apay nga ti expectation mo, ti daduma, di pampanunutan. Kiso ti ko na, aramidam na ta, pamilyam da ita, relationship. Kano kas ti panunot tayo, kas ano nga ron nga agaranaar ni Apo Diyos itibiyag tayo. Kunana di dyan yan, dahil kunana, awan bibibiyang mo niya ti baga ti daduma, basically kas jay kuma. Tirigat na nga ron nga kunak nga ulitan, agrub-rubwat ka nga umay makimisa, habang nga di parakin Apo Diyos taropa, anya mo ti pampanunutem, tapno mapasikatam mo di ka aroba. No, anya makuna di ka abay mo. Maya nga tatibang banglok. Aguyag ka lang arudan, imbuyat mo pa ilaad, adaga garod nga masail ta agong mo gunggunam. Expectation, may kadwa, kunana dito, ini, si idi sinubok da niya, kitaak man ta coin nga pagbuisyo, kunan ni Apo Jesus, impakita da, nga nakita na, inya ti akin ladawan, ni emperador. Itedyo ti emperador, ti kuko ti emperador, itedyo ti Diyos, ti kuko ti Diyos. Ti pampanunutin da dagiti tattao nga naibaon nga mangsubok ken ni Apo Jesus kabailan da jay bilag ti turay ni emperador kaya na nga idaulwan ti lubong mga abak. Ti maibagbaga ni Apo Jesus even the power of the emperador naggapo ni Apo Dios. Iso nga kuna na ited mo kini ay ti Dios ti ko ka ti Dios no panunutin na ko man no nalaing ko madaytoy uray di jay panangidaulo isugarod nga, uray ijay talent, ijay gift. Nagmayat nga ro ijay ng kitikit ti sangati salang nga rupa ni Apo Diyos apaya. Inusar na ijay talent na nga agukit, ti pa'y rimwar, ti pa'y inruan na rupa ni Apo Diyos. Haan? Kada tayo, dayta, no, na paraburang ka ti adal. Adda trabahom permanente, nag-retire ka pa yan. Adda business mo, nagsayaat. Kabailam ti agtrabaho iti talon. Nalawat at talunam. Uray kadagitoy nga sagot, masapul kuma, nga haan nga agsina, di pa nagtrabahom, kin para kin ni Apo Diyos. Kadagitoy kuma pa nagtrabaho tayo, kadagitoy, agaranaar kuma, di rupa ni Apo Diyos. Haam mo ang pagtangsit nga, kala ko maday ito emperador ka, na ipagarup na nga bagi na day jayon panagturayan, kung nadagiti tao nga kuko na di panagturayan, nga haam nga rumor niya po Diyosen, kamali. Iso nga no, nangabak ka nga kapitan, haan ang agsina di kinakapitan mo, nga di pa nagserbim kini, Apo Diyos. Haan nga mabaling nga agsina ta kinamayor mo, kinakagawad mo, agramang kinatanod mo. Iti pa nagserbim kini agaranaar ay ijay tirupa ni Apo Dios. Ngam ko na tayo nga ulitin no sobyanan tayo dati ibagbaga tayo sala gamin agaranaar tirupa ni Apo Dios iji pa nagserbi tayo iji biyag tayo no ipalubusam isuna nga mangukit. Palubusam isuna nga mang design tabiyag mo. No ibaga na nga madi, ikarigatam nga ikaten tamadi garot. No ibaga na nga nakayat, ikarigatam nga liklikan, tanagarot kayat. Kunak garot nga ulit-ulitan, sakbay na ka nga tikapan ti dakdakkel, amuyo ti tikap. Sakbay na ka nga tikapan ti dakdakkel, palubusam nga ukitan na ti basi-basitan. Kas ano nga tikapan na tabiyag tayo? Apo, yes, at the peak of your career, nagpigsa ka. Ala, no mabalin mo di income mo, pangato. At the peak of your career, panawon pa naggagapas, Father, gagot, awang problema, bilag. Kakaisuna nga nasir na at Father, awang problema, dimpay pag inanaan tabagi mo. Masaksakitan, dimpay ko ang gapulat, igaga mo, tikapan na katakitaam. Ilakom amin nga irik mo pagpaagas mo taapaya high blood father diabetes di mo pinaginana
Ag double job, nagagatla una yun, ije career na. Tikapan na ka, mamaminsan na nga tikapan da, data savings mo, yad adayom apo, baka mapanpay, ije agas uno kin ni doktor. Tikapan nang idakdakil, no, hamo nga paukitan basi-basit, kayat na nga sa uwan, tunggal, every now and then, i-check, palpalubusan, i-correct kin ni Apo Diyos. Taagar aranaar. Amin nga trabaho tay kuma, uray no kina emperador kasla daytoy, amin nga obraen tayo, agminminar ko malatta, jay rupa ni Apo Diyos. Uri ka di pamilya tayo, tay kunakon. No naurnos ta pamilya, nasaya at ta pamilya, makadiyos day ta pamilya, mariri na ti tattao nga ni Apo Diyos ta pamilya, uri hangkang agkampanya na nga bakan. Uri agtambli-tambling ka met. Uri gatangem pay ti butos dala kita inkarida tatubay to nga pa mo impasango no talaga nga handa ka nga pa narigat. Kasi mo ti biyag tayo. Isugarod nga ijay unag ti balay. Agminminar ka dijay langan ni Apo Dios wenno nagado nga sangkap, nagado pay laeng ti ikaten na tapno malasin nga adda ni Apo Dios. Dijay pagtatrabahuan tayo. Agar anaraar ka di tiri na ni Apo Dios. Diri ramid tayo nga mariri nada ka di nga adda ni Apo Dios. Uri sa dino ti papapanan tayo. Isu nga ti sekreto na dati kakabsat nga kungkunana tapno hantay marikutan niya ti ibagada ikkaten dagiti bayas palubusan ni Apo Dios nga mangukit mangkirkir kadagitihan nga importante iti biag tayo. No mapalubusan tayo dayta, dagiti tattao mariri nada nga da ni Apo Dios kada tayo. Uray sa dinno pagserserbian tayo, mariri nada ni Apo Dios kada tayo. Iye opening prayer tayo, inya ti kunana. Sapay kumata ti puso mi, makapagserbi kami, iti amin a puso mi kingka, daya ti kunana. Sa dinno man nga anggulo, dati panagserbi tayo, ni Apo Dios ti agminminar, ni Apo Dios ti agrangrang-rang, narigat nga perfekan ta nakapsot tayo nga mabalin nga aramiden. Narigat nga maala nga 100% ko na tayo nga mabalin nga ikarkarigatan at arigagayan nga aramiden. Katatapay laeng ako palubusan tayon anya dagijay. Bias di pamilya, relationship, panagkakadwa. Dagitayhan nga nasaya at nga relasyon, pakirkira mo. Dalusamon. Agan anaraaren. Ang basic nga pakakitaan data, ulitin tayo, no makibibibi ang kat sa bali a pamilya, ka mga maorno, kayat na nga sa uwan, nagulo, nasipnget, jerupa ni Apo Diyos King ka. Narigat nga agparang, jerupa ni Apo Diyos King ka. So, garod ti karit na. Kalada gajay, buyaan nyo dajay mayap upload nga videos tayo, kung dito simbaan tayo. Ado dagiti mapan makibibya. Ngala, day tanga padi, kung kunadan tama. At dan sa mo mulmulpit na, kung kunada. Kuna mo, sakbay yung amin nga, sakbay ka gamin nga bumyang, agaramid kay mo ti panursuroy, i-upload yo, tabaka pagadalan ti tattao. Linabanan mo, dagiti agbuy-buya kada tayo. Awan bibiyang mo, idta kay, pandamat apaanan. Bayan nyo, takas nga talaga, no hangka nga stable, nohan nga sigurado DJ pusom, kin DJ pamatim iti pamilya, mapangka makibiyang ti sabali. Num numayat ti taray na ti pamilya, karuprupa ni Apo Diyos, hamo masango ti apan bumyang iti sabali. Kasdi ti awis na, kanya ti kang runaan, ti step na umuna, lubusab ni Apo Diyos nga ukitan na, kirkiran na ti biyag mo. No, adda dagiti hanga may bagay, palubusam nga ikatin na. Maikadwa no stable day tano agrang-rang-rang ni Apo Dios hamo masangot ti mapanbumyang ti sabali. Haan nga dagiti pagkapsutan ti tunggal tao ti inkabirbiruken. Agserserbi ka nga awan bias na ni Apo Isus kunada ka agserserbi ka nga awan ti idumdumam. Agsasao ka na saya at nga awan ti idumdumam, awan ti bias na apulos day. Katata ti panagbiag tayo, tartari gagayan tayo, amin kayo met addaya pamilya mo nga. Adaya pamilya dito nga han nga agtarigagay nga agbalin nga nasayaat. Api adda pamilya dito nga agtarigagay nga agbalin nga dakes ti pamilya na. Oh, adda awan.
Awan nga talaga. Nakapsot tay lang amin. Ngam tartari gagayan tay amin. Awan ti mayat nga, dayto ito anak ko kahanto nga agbalay git panagbiag na, sino ka nga naganak nga rod? Kayat tay amin. Ngam di nga rod ti kuna tayo, masapol alawagan tayo. Nakapukos, agmin minarki ni Apo Diyos, nakirkiran, awan ti bayas na, naukit nga nasayaat, awan ti tikap-tikap na, nasayaat di pan nakaaramid na, no dayjay ti klase ti pamilya, agara naar ni Apo Diyos, balay gia, bendisyon tilak amon na. No dayjay ti agmin minar iti pamilya, awan dua-dua at tumaawagan tayo ang kukwa na. Ala kakabsat, tarigagayan. Tarigagayan nga pasanton di puso, di pamilya. No, dapay la dagiti basit nga mangsulsulat di jay bayas kada masapol nga maukitan iti biag tayo, palubusan tayo ni Apo Dios. Isu na ti best artist tayo. Isu na ti the best painter, the best sculptor, isu na ti the best nga manglililok, mangukit iti biag tayo. No italag tayo king kuana inuten na simpaan ti biag tayo.